Feasgar math dhut agus fàilte ort dhan leasan seo. Tha mi an dòchas gu bheil thu gu math an-diugh. An-diugh, bidh sinn a' bruidhinn air draoidheachd nan Witcherean. Draoidheachd nan Witcherean. Glè mhath, bidh sinn a' bruidhinn air draoidheachd nan Witcherean. Uill, ann an saoghal an Witcher, saoghal Ann an saoghal an Witcher, chan eil daoine dèidheil air draoidheachd. Chan eil an sluagh dèidheil air draoidheachd. Chan eil an sluagh dèidheil air draoidheachd. Chan eil daoine cho dèidheil air draoidheachd. Chan eil. Chan eil daoine, chan eil an sluagh dèidheil air draoidhean no ban-draoidhean. Chan eil an sluagh, chan eil na daoine cho dèidheil air draoidhean no ban-draoidhean no draoidheachd. Chan eil, chan eil, tha amharas air daoine orra. Tha amharas. Tha amharas air daoine, air draoidhean agus air ban-draoidhean agus air draoidheachd. Tha amharas air daoine, air an t-sluagh orra. Ò tha, ò tha, amharas. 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 Wow, worst. Amharas. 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 Tha amharas air daoine, air draoidhean is ban-draoidhean is draoidheachd ann an saoghal an Witcher. Sin mar a tha e. Sin mar a tha e ann an saoghal an Witcher. Agus tha draoidheachd, tha draoidheachd aig na Witcherean. Tha beagan draoidheachd aca, na soidhnichean, na soidhnichean. 'S e draoidheachd a th' anns na soidhnichean. Aye, draoidheachd a tha sìmplidh. Sìmplidh. 'S e draoidheachd shìmplidh a th' anns na soidhnichean. Agus 's e sin an draoidheachd a tha aig na Witcherean. Tha na soidhnichean aca. Glè mhath. Seo na soidhnichean. Tha Igni ann, tha Axii ann, tha Aard ann, tha Yrden ann, agus tha Quen ann cuideachd. Aye, tha còig soidhnichean ann. Còig soidhnichean nan Witcherean. Seo draoidheachd nan Witcherean. Ok, ma-thà. Uill, 's e soidhne a th' ann an seo. Agus 's e Igni a th' air. 'S e soidhne teine a th' ann. Soidhne teine. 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 Teine, teine. Glè mhath. Sin teine. Agus, yeah, aye, 's e soidhne teine a th' ann an Igni. 'S e. Agus le Igni, nì Nì Witcher teine gu furasta le Igni. Nì. Nì. We can clarify this a little bit. Aye. Nì. Nì Witcher teine gu furasta le Igni, oir 's e soidhne teine a th' ann. 'S e. 'S dòcha gu bheil Witcher a' dol bho àite gu àite, agus a' sealg nan uilebheistean, agus a' faighinn airgead, agus a' campadh. Ma tha an Witcher ag iarraidh teine airson còcaireachd, tha Igni gu math feumail. Gu math feumail. 'S ann gu math feumail a tha Igni. Ò, 's ann, 's ann. Aye, le Igni, nì Witcher teine gu furasta. Sin e. Glè mhath. Agus Axii. Chan e soidhne teine a th' ann an Axii, 's e soidhne inntinn a th' ann. Inntinn, inntinn. Inntinn. Aye. Sin mar a tha e, sin mar a tha Axii. 'S e soidhne inntinn a th' ann, agus gheibh Witcher smachd air inntinn dhaoine le Axii. Gheibh Gheibh Witcher smachd air inntinn dhaoine. Inntinn dhaoine. Sin mar a tha Axii, 's e soidhne inntinn a th' ann. Agus gheibh Witcher smachd air inntinn dhaoine leis. Gheibh Witcher smachd air inntinn dhaoine le Axii. Agus, whoa. Tha smachd aig Witcher air inntinn an duine seo. Sin mar a tha e, sin mar a tha e. 'S dòcha gu bheil daoine ann le claidheamh, tha e ag iarraidh a bhith a' sabaid ri Witcher. Uill, le Axii, le Axii, gheibh an Witcher smachd air inntinn an duine sin. Agus, o, chan eil mi ag iarraidh a bhith a' sabaid. Tìoraidh. Tha Axii gu math feumail. Agus Igni cuideachd. Tha Axii agus Igni gu math feumail. Agus 's ann neart mhòr a tha iad. Neart mhòr. Neart mhòr. Neart mhòr. Neart mhòr. 'S ann neart mhòr a tha, gabh mo leisgeul. 'S ann neart mhòr a tha Axii agus Igni. 'S ann neart mhòr a tha na soidhnichean. O, gu dearbh. Ok, ma-thà, sin Igni, agus 's e soidhne teine a th' ann an Igni, seo Axii, agus 's e soidhne inntinn a th' ann an Axii. Dè a th' ann an seo? Dè a th' ann an Aard? An e soidhne inntinn a th' ann? Chan e. An e soidhne teine a th' ann? Chan e. 'S e soidhne buailidh a th' ann. Sin e, soidhne buailidh. Buailidh, a' bualadh, a' bualadh, a' bualadh, striking or hitting. 'S e soidhne buailidh a th' ann an Aard. Ciamar? Ciamar a tha e ag obrachadh? Ciamar a tha Aard ag obrachadh? Uill, bidh Witcher a' putadh le Aard. Aye, putaidh, putaidh, putaidh. Oh, duilich. Putaidh. Putaidh. Putaidh Witcher daoine no stuth le Aard. Can gu bheil daoine a' tighinn le claidheamh, tha e ag iarraidh a bhith a' sabaid, agus le Aard, putaidh an Witcher, putaidh an Witcher an duine sin air an talamh. Air an talamh. 'S e soidhne buailidh a th' ann an Aard. Ok, ma-thà. Seo Witcher. Seo Witcher. Agus tha claidheamh aige. Claidheamh stàilein, 's dòcha. Agus seo a tha e a' dèanamh. A' dèanamh Aard. Agus seo Aard. Seo duine, duine eile le claidheamh. Agus tha an Witcher a' dèanamh àrd. Agus putaidh an Witcher an duine air an talamh. An claidheamh. Ow! Putaidh an Witcher an duine air an talamh le àrd. Glè mhath. 'S e soidhne bualaidh a th' ann. Bualaidh. Bualaidh. Ok, ma-thà. Agus an seo. Yrden. 'S e Yrden a th' air. Agus 's e soidhne dìonaidh a th' ann. Soidhne dìonaidh. 'S e soidhne dìonaidh a th' ann an Yrden. 'S ann neart mhòr. Ò, duilich. Tha mi duilich, sin Quen. Och, na bi gòrach, na bi gòrach, a Jason. Na bi gòrach. Pff, Yrden. Yrden na soidhne dìonaidh, na bi gòrach. Ò, murt. Ok, ma-thà. Pff. Chan e soidhne dìonaidh a th' ann an Yrden idir. Chan e, chan e. Tha mi duilich, tha mi duilich. Tha mi duilich. 'S e soidhne glacaidh a th' ann an Yrden. Soidhne glacaidh. Soidhne glacaidh. Glacadh, well, 's e dè th' ann? Ribe. 'S e ribe a th' ann an Yrden. Ribe. A bheil e agam? Ribe. Ribe. 'S e ribe a th' ann an Yrden. 'S e soidhne glacaidh a th' ann. Glac, like. Glacaidh. Yeah, glacaidh. 'S e ribe a th' ann. 'S e. Aye. Agus ma tha Yrden air an talamh, ma tha Yrden air an talamh agus tha daoine a' tighinn agus a' coiseachd air Yrden, bidh an duine sin a' dol gu math slaodach. Slaodach. Sin e. Oir 's e ribe a th' ann an Yrden. Bidh daoine gu math slaodach. Yeah. Ann an Yrden. Yeah. Glè mhath. Anns an ribe. Agus 's ann neart mhòr a tha Yrden. Ò, gu dearbh, gu dearbh. Aye. Ok, ma-thà. Agus mu dheireadh thall, last but not least, or at long last, Quen. 'S e soidhne dìonaidh a th' ann an Quen. Soidhne dìonaidh. 'S e soidhne dìonaidh a th' ann an Quen, agus 's ann neart mhòr, agus gu math feumail a tha e. Ò, gu dearbh, gu dearbh. Dìonaidh, dìonaidh. Dìonaidh. Quen, an Witcher. Le Quen, dìonaidh an Witcher e fhèin. Aye, oir 's e sgiath a th' ann an Quen. Sgiath. Sgiath. 'S e sgiath a th' ann an Quen. Aye. Feumaidh sinn dealbh. Aye, tha dealbhan gu math feumail, cuideachd. Seo Witcher. Ò, murt. Na bi gòrach. Dè tha mi a' dèanamh? Sin e. Ok. Witcher, glè mhath. Le claidheamh. Agus tha e a' dìonadh Quen cuideachd. Seo Quen. Wah, wah, wah. 'S e sgiath a th' ann an Quen. Dìonaidh an Witcher e fhèin le Quen. Oir 's e soidhne dìonaidh a th' ann. 'S e, seo Witcher agus Quen. Glè mhath. Seo. Ah, seo na soidhnichean. Seo na soidhnichean. Tha na soidhnichean gu math neartmhor agus gu math feumail. Gu math, gu math feumail ann am beatha nan Witcherean. Glè mhath. Agus 's ann neartmhor a tha na soidhnichean agus mar sin tha an t-eagal air daoine. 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 Ò, gu dearbh. Tha an t-eagal air daoine ro na soidhnichean. Agus, well, ro dhraoidheachd cuideachd. Sin mar a tha e. Aye. Sin mar a tha e ann an saoghal an Witcher. Chan eil an sluagh dèidheil air draoidheachd, no draoidhean, no ban-draoidhean, agus tha na soidhnichean eagalach. Gu dearbh. Tha na Witcherean eagalach, oir tha na soidhnichean neartmhor. 'S ann neartmhor a tha na soidhnichean, agus mar sin, tha an t-eagal air na daoine ro na Witcherean. Sin mar a tha e. Sin mar a tha e. Ok, ma-thà. Glè mhath. Glè mhath.